Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yung amin papagayam. Inta ibasa ti umuna a Juan, Kapitulo 4, versikulo 1. Ay ayatek agagayam, diyo patyan ti amin nga agkuna nga adda ti Espiritu kadakwada. Ngamsuotin nyo ida no agtawd iti Dios ti Espiritu nga adda kadakwada. Tanagwarasan iti lubong ti ado asinan profeta. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok dito programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Bilibak ka talaga iti kinasirib mo, Mardok. Kinabaulam a kinasabaan ti adu a tao. Kan saan lang aday ta? Pasig dapay ababak nang. Rumbeng lang apasig anababak ng amin dagiti tao nga agbalin apasurot ko, Pipita. Saan la aday ta? Nagpipintas ka naggugwapo dapay. Kas kada di adalda. Talaga, Mike. Kasta ti kayat kong agbalin at tao. Pasig daan nagpipintas. Iti kasta, ket makaay ayo iti imatang, nagiti dumapay anababak ng dita. Wen anya. Masirib ka talaga, Mardok. Nakarkaro ang mainggan nyo dagiti tao. No makita da apasig ang nagpipintas, ken naggugwapo dagiti pasurot ko ang mga kasaba. Ken nababak ng dabay. Oh. Ken awan dua-dua apada damot laeng ababak nang agagayam dati maawis da. Ako mapon kada tayo. Mapaspasama kenday ta, Pipita. Iti sana mabayag. Bumak ng kamatan na dagos. Babaan ka dagiti nabubuslon. Ama it-ited ka data, dagiti nababak ng at tao. Ulitek nga ibaga kada kayo, kakabsat ko ken Kristo. Ani Apo Dios tinangayab kada tayo ditoy. Ket kas pamadayaw tayo iti Diyos. Mangted tayo kuma, asipupuso, asibubuslon. Tapno na buslon akanayon, ti ipaay ti Diyos a bendisyon para kada tayo. Ala, Bianca, darasem. Umunag kan. Takadwaan nak nga agbilang kadagiti adu a kwarta a naurur tayo ita. Kadagiti tattao ti Diyos. Wen, madam, mabitlaal ta idisok ti pirak iti lamisaan. Hindi sumngag paiso. Ang mayapay lati ar-aramidam, Bianca. Rugya mo na ti agbilang kadagiti coins. Tasyak mo ti agbilang kadagiti paper bills. Di tapay nalpas ti nagbilang ditoy. Ngam orasan ti iruruar dagiti tattao akas kasabaan ti asawa. Madam. Bianca, panawan nak dito yan. Masapulamapan ka mang lokat iti pagtagilakwak ijarwar. Isupay ti mapan gumatang ijay. Wen, Madam Pipita. Napanan ni Bianca. Gondaway konday toy. Tapno mangidulinak manan iti kabukbukodak a kwarta. Kumusta itan, ti kabarbaro a posisyon anang isaadak ken ka? Kas taga bilang iti kwarta, Pipita. Umabutan a 1 million pesos dagiti naurur a kwarta kadagiti nababak ng apasurot mo, Mardo. Good. Bumak nang taasigurado. Babaan iti nabuslon a parabor ti Diyos. Agbalintan tumot asikat, akas kadagiti daduman dita. Kat amangan,
No data pa yan ti kasikatan ang mga kasaba iti entero alubong, Mardok. Kat no mapasamak da ita. Nagsaya aten. No maaramid ti sabali da ita. Apayadyak din maaramid. Sige, Mardok. Katapno ad-adda abumaknang ta. Aramatek tinaur-ur a kwarta. Tapno mang bangunak iti bukod ta a hotel. Wenno saan? Restaurant. Wenno beach resort. Iti kasta. Raumen datanto dagiti tattao. Hoy, Bianca! Nagrugit matan ti sango to'y pagtagilakwan? Dugyot ka talaga! Madam, saan asyak ti nagiwara ka dagita? No di kat dagiti tattao agim matang. Di da ngamin amo nga ibasura ti basura da. Anya day jay, Madam Pipita? Si kamot a lalaki. Kanayon ka mapan umisbo iti CR ngam di mo pa'y ammo ti agdalos. Ha! Dugyot kayo kit di amin! Ha! Kimaro manon ti kinatigre da ita babae. Anya manan ay ti pagkaskas dayan na, Bianca. Dagiti basura ang agkaiwara. Kan dagiti inas kan madalusan dita. Awan mat nga ron ti mayat a maramid kada tayo. Ay na, no siya. Diyak lapagan ano at dalusan ti wara dagiti sa bala tao. May sak nga abogado. Agsagat ka nagdalusakit din iti CR. Ay, pakpakawan mo ta. Uray siyak mat No ijay balay mi, katulong ti agdaldalos. Saan na siya? Umayakit din agdalos ditoy. Pakpakawan mat Oh, daytoy tirigat na. No pasig ababak nang kandi adal dagiti tattaw akas kasabaam kampay iti sasao ti Diyos. Awan kadakwa ti mayat nga agdalos iti warada. Kitkitaan dalatan ti warada. Tinasayat. Mangbirok tayo ti may sana panglaw a tao. Kampay idi. Isurukan ko na ti bilbilin ti Diyos. Sa munto ikan iti posisyon akayat na pagbalinan. Mayat dayta asing-asing mo, Mardok. Masirip ka talaga. Dayta nga ron ti aramidin ta, Pipita. Iti kasta, at danto para dalos. May mayat no babae ti para dalos. Tapno nalaklaka nga ibaon-baon. Agberberok ti Pangulo mi ani Mardok iti tao ang makasapol iti tolong, Joan. Ha? Asino day ta Mardok, Manong Tiago? May samot ang mga kasaba iti sasa o ti Diyos. Nabaknang a tao. Nagasat ka no si katitulungan da, Joan. Nasaya at dangarod at tao no kasta. Taikas kasabada pa iti sasa o ti Diyos. Kanamo dati tumulong iti kas kanyak nga ulila. Kan may saan na panglaw. Amok ka nasingpat kan nagagat ka. Kan managkararag ka, Joan. Isu abagay mo ti agsorsoro iti sasa o ti Diyos. Isurudak iti sasa o ti Diyos, kunayo, Manong? Wen, amok ka managbasa ka iti sasa o ti Diyos. Ngam ad-adon to pa iti masorsorom ijay. Isu apa isuro ka. Tapno agbalin ka anaan-anay apasurot ti Diyos, Joan. Joan gayam tinagan mo. Manon titawin mo? 20 kat inam, Madam. O sige, agyan ka ditoy. Taisuro na ka ti asawak. Masapul amayadalan ka iti sasao ti Diyos. Sakbay nga agbalin ka anaan-anay akadwami iti grupo. Wan, Madam. Katagyaman ak unay iti ayat yu kanya. Pasigayam ababak nang dagiti pasurot ni Mardok ang mga kasaba. Adda ka matgayam ditoy, Joan. Wan, Madam. Imayak ta kayat dakano ang makasarita. Wen, nalpasen ti talo abulan a panangisursuro ken ka ti asawa. Ita,
At dakid dawan mikan ka. Sapay ko tadi nakampaayan. Ibagayo laang no anya tikid dawin nyo, madam. Tano ka ba ulak? Ipaay ko. Dinayat amang Ted as ibubuslon. Nabuslon to matiawaten na abindisyon. Ala, mang Ted tayo nga rod as ibubuslon. Amin dagiti kakadwak kat adada dito adumduman. Pagmanta nakaumay ka. Ngam siyak, pinagbalinak laang ni Madam Pipita ababaunan ditoy. No Kumusta pikas mo na, din yung negosyo mo kamsa? iragpin ko latta ti dumngag kadagiti ibagbagada. Aldaw ti Domingo iti. Tabinbindisyo. Awan mat siguro ti dakas na. No makitugawak mat adumngag kadakwada. Ne. Nagkuna nga agtugaw kamot dito'y, Joan? Sige, rumwar ka taado pa'y ti dalusam ijerwar. Uwan, madam. Saan ka akun ditugaw dito'y? Tauray piso, awan tinaitultulong mo dito'y. Sige, darasam ti rumwar. Kat numalpas mo ti agdalos. Agbantay ka iti ayan tigi. Bantayam, tamangan no adda sumrak asabali at tao. Kaasimat da dya Joan. Nagado at tao ti nakakita idi binugkawan a pinarwar ni Madam Pipita. Bilibak mo't iti kinatib ka ti pamati na. Uray no kas di tilaklak amon na dito Nasaya at mutlata. May isa ka nung amin nga orphan day dya Joan, Bianca. Napanglaw lang di pa nagbiag dagiti kakabagyan na. Iso nga inyag da dito Anya, ang uray ko mano kasta. Sana kasi tinaramid ni Madam Pipita. Kaslakit din ipaidam da di pa nagdungag namat. Rumbang kumakat kasyanda, taulilakit nga rod. Tsak man ang mukadakwada. Isuda mo ti leader tayo dito Isuda at ti makam mo. Masurunak iti dayjay nga anak tinapanglaw. Makitugtugaw kit din kadagiti tattao akas kasabaan nyo. Sapay dinaam mo ti mangurnos iti bagina. Awan pa'y napintas akawus na. Napanglaw lang agpaiso. Ano sama? Ngamin, kasapulan tayo tikasken ko na ditoy. Malaksida di tayo suswelduan. Nasingpet, kinaanos pa'y. Oh, ado'y tibadbado kan sapatos. Itadkun kan ka, tapno damot usaram, Joan. Kasi ka man. Agyaman manang Bianca. Talagang awan maigatang ko iti kawas ko. Talaga gayam nga awan itad ni Madam Pipita asweldom dito Idinto ta, damot kada kami amin. Kad saan kami pa'y nga inaldaw nga agyan dito yung agtrabaho. Itila ang aldaw ti Domingo. Awan ka no ti itad da asweldo. Tani apo Diyos ka no ti makaamo amang tad kanyak itinabuslon a bendisyon. Anya? Ay, no siyak ti sika. Agtalawak laangan. Alaam mo dagiti gargarot mo. Tatulungan ka nga aglibas a pumanaw dito Joan. Diyak maarami ti kasta manang. Nasaysaya at maglaang no agpakadaat. Agkarkararagak laangan iti Diyos. Kat patyak adumteng tumatlaang ti aldaw, ama kapanawak ditoy. At iti balon ko. Sikan di mga Joan. Tinaklangan mga iti restaurant. Ay kasi kamait. Kanayon ka mabisbisinan ditoy. Joan! Umay ka ditoy! Darasam! Sige sir, saan ako namangan? Kartikam! Tani, agung-ungot ni madam, ay ayabanak. Ay saan? Alam mo day ta Joan. Itugot mo. Joan! Rumwarak mat. Saan anaimas ti panangan no kasta ti pada at hao ditoy. Kanayon da bugbugkawan ni Joan. Wad nga ron. Agin kukunadan sa matlain. Kampay idi kat adakadakwada ti espiritu ti Diyos. Saan samat? Sabalin samat ti rantada. Panawan mo ten. Tapnoy sardeng tayon ti palukloko kadakwada. Ulbod ti agko na ngay ayaten na ti Diyos. Ngam gurain na mo't ti kabsat na.
Pudno dayta. Ay, talaga nagwarasan dito lubong ti adu asinan profeta. Kas iti madlaw ko ita. Karaman dan samot kadag iti agin ko kunalaan. Anya ti bagayo kanyak. Sabado. Tiago ken Bianca. Imay kami. Ta kaya't mintagpakada kada kayo. Agikat kami iti nangisaadan nyo kada kami a posisyon iti grupo tayo. Aniya. Pudno dayta. Ket dayta lang ti bagami. Sige, mapan kamin. Dagiti awanan bain. Kalpasan dagiti naaramidan mi kadakwada. Kas jay kit di... Mariga tanak. Nga umagas. Oh! Pipita! Pipita! Pangaasiyo, Tiago. Sabado, Bianca, maasyan kayo iti asawak. Agsubli kayo kuma. Di na kampanawan. Agkakadwa tayo mat. Nang runakan ka, Sabado. Sikati makanawan na. Ladingitek, Madam Pipita. Ngam ado dagiti nadlaw mi asaan ang maiparbengar aramiden nyo. Iso ang nakapangad din kami. Sige! Nuko nayo apumanaw kayon. Pumanaw kayo laang. Ado ti mabalin mi nga isukat kada kayo? Ha! Una yan. Ita, rimwarmet lang ti pudno aborik yo. E di pa'y lang anadlaw mi asabali ti iwas yo. Ammo mi nga inaramat da kami laang tapno bumaknang kayo. Iso nga ita, naturod kayong agsaw kada kami iti kasta. Anyan ti kasta, Madam Pipita. Aramatan nyo ti Diyos, tapno bumaknang kayo laing. Isardeng yu kumanday ta, tadakas ti kastangar aramidan nyo. Isardeng yun sakbay at dusaan na kayo ti Diyos. Kumusta kayo, madam? Imayak, takayat kayo abisitaan. Joan, naimbag man taimay ka. Naimbag paikan ka, tadi na kam kinagura. No pa'y pinagungungtan ka idi. Sa anak anagimula iti sakit tinakam kada kayo, madam. No pa'y kasjay tinararamid yu kanyak. Agyaman nak, Joan. Pakawanan na kuma. Kat, amo, dinusan na kami ti Diyos. Gaputa saan, anasaya at dagiti inararamid mi. Inararamat mi tinagan na. Nagpamarang amangas kasabati asawa. Tapno laang makaurur kami iti kwarta. Agam ita, kastoy itahan tilaklak amo. Baldadon ti asawa. Kan marigrigat kami matan. Kat amo kada ito ti panusa ti Diyos kada kami. Madam. Sabay lakuma. Tamapakawan na kami ti Diyos. Kadagiti ado ang nagbasbasulan mi. Wan, madam. Saan pa'y anala daw ti amin? Nagwarasan dito'y lubong, ti ado ang mga lilaw. Isong aganad tayo kuma. Amuan tayo ti kinapudno, tapno di tayo maalilaw kan mayaw awan. Papagayam, di taan tinagibusan, ti may sapay. Apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biang. Insurat para iti radyo ni Jonaline Menzi Carino. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon.
Agyaman kami tin kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo